Ncallah, kul aseggas, kul lǧil, ad nili di lmustawa n wigi d-yewwin listiqlal i tmurt. Ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nars fell-as. U madam ara hedreɣ ɣur-wen di la radio n Tizi Wezzu, u nehder-d f le 1er novembre, ad d-iniɣ ncallah ur nettferriṭ ara di tmurt-nneɣ. La nsell tikwal kra lhedrat, wa k-d-ihedder f l'autonomie, wa k-d-ihedder f l'indépendance. Tamurt n Lezzayer yiwet. Kul yiwen lḥer di ṛṛay-is, ɛla kulli ḥal. Kul yiwen yesɛa ṛṛay. Lakin yiwen ṛṛay, u nezmer ad nini, samḥ-iyi awal, qrib ad nini d leḥram. Ma yili ad nini ad nebḍu axxam. Axxam n Lezzayer d axxam n Iǧazayriyen merra. Idan ihi tamezwarut, ncallah ad neqqim di nnif d lḥerma-nni, bac ad nili dayem di lmustawa n widen yemmuten, bac tuɣal-aɣ tmurt. Tis snat ad nḥafeḍ fell-as, ad tt-nebnu, ur tt-nettruẓ ara, ncallah. Muḍar taggara n wawal ad ijemɛen deg Mass Ḥmed Uyeḥya, awal ad t-tiniḍ i yal imezdaɣ n lwilaya n Tizi Wezzu i ɣ-d-ismeḥsisen lawan-agi. Ad asen-iniɣ, ncallah, tamurt n lwilaya n Tizi Wezzu, ncallah, ad tettuɣal lehna. Lehna tella tɣab cwiya seg wassen ineggura-agi. Tura kullec inejmaɛ-d. Ula d aɣilif aneggaru n tmaziɣt, lḥemdullah, attan tamaziɣt langue nationale et officielle. Wa nini yeɛṭih ṣṣeḥḥa i ṛṛayis Bouteflika ad tt-id-icekmen akkagi di la constitution. Tura, ncallah, ad nemlil dagi d'abord di la wilaya n Tizi Wezzu, gar-aneɣ. Tis snat di la wilaya n Tizi Wezzu d baqi lwilayat n tmurt. Le pouvoir, tella la démocratie tura, yeɛǧeb-ik ur k-yeɛǧib ara, ad tṣerrfeḍ yid-s sereinement, de manière civilisée. Mais tella yiwet lḥaǧa, ur nesɛi ara s wacu ad tt-tbeddleḍ, tamurt. Tamurt nekkni ad tt-ibnu, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Mass Ḥmed Uyeḥya, aneɣlaf n ddula, anemhal n ddiwan ɣer tselwit n tegduda, amaray amatu ukabar n l'RND, neɣ n wagdudan, tanemmirt-inek aṭas mi d-terriḍ aseqsi n ṛṛadyu n Tizi Wezzu.